s'en fout. Bon, allez, j'ai plein de chocolat. Viens, regarde. Elle est là en dessous. Ouais. Ah là. Bichon privé. Bichon privé. Ce propriétaire ou un bichon privé. On est bien arrivé. Ouais, grave. Imagine, on avait une caméra, on verrait rien, mais c'était tellement stylé. Ouais. Mais ils font peur. Mais il y avoir plein de bêtes aussi. Ouais, je sais, je suis déjà à l'itinéraire de flammes. Ah, il y avoir plein de bêtes. Aïe, j'ai fait dans l'œil. Allez. Tu veux un chocolat? Non, c'est bon. Ok. Je pense qu'il va s'arrêter. Tu veux aller? C'est quoi? Allez. Dites-moi où est-ce qu'on est? C'est quoi ça là-bas? Je sais pas, viens, on y Viens, va. on va voir. En fait, non, laisse tomber. Ouais, c'est bon. Dites, et si on rentrait? Vous êtes où? On est où? Ça, on se retrouve chez eux. Dites-vous, on est où? Mais on est où là? Je sais pas. Attends. On va s'installer ici, je pense. Ouais. Voilà. Ah, mais dans le petit bout. Quoi? Non, on reste là. Il y a hors de question comme ça. Imagine, moi, j'ai à 10 km. Mais attends, il y a quelque chose. Allez. Oh non, il commence à faire nuit, on est perdu. Pas grave, tu vas dormir ici, d'accord? Non, j'ai peur. Et imagine la tête des parents. En plus, je dois aller aux toilettes. Allez. Je vais vite faire pipi. Là-bas. Là, il y en a une qui s'évanouit. Et après, au final, on tombe là-bas. Ok. Attends, je t'accompagne. Laisse-moi, s'il te plaît. Allez, viens. C'est bon. Là. Il y a quelque chose qui m'a donné l'oreille. Allez. C'est peut-être que mon don me disait. Allez, viens. T'as chaud? Tire. Oh non, mais moi, qu'est-ce que je fais? Faut peut-être lui donner à manger. Lise-le. Oh non, en plus, elle a pas ton téléphone, je crois. Bon, je vais lui donner un petit chocolat. Ça guérit les méchantes brûlures. Et puis celui-là, il est un peu empoisonné. Je crois qu'il est trop d'œufs. Je sais jamais, ça va peut-être la guérir. Alors, ouvre la bouche. Mémé. Lise, t'es pas gentil. Ouvre la bouche. Mange. Ferme la bouche. Oh non. Et oh. Ah oh. Bisous. Bon, je ferme ma capuche. C'est passé quoi là? Pourquoi je suis par terre? Pourquoi ma veste elle est pleine de boue? Tu t'es endormie. J'ai essayé de te donner à manger, mais si tu ne voulais pas. Les filles, qu'est-ce que vous faites là? Ah? Mais attendez. Heureusement que tout ça n'était qu'un rêve. Mais non, ce n'est pas un rêve.
Avant, on était perdus dans la forêt. Maintenant, Regardez là-bas. Allons-y. C'est peut-être quelque chose qui va nous sauver. Non. Ah, il y a des loups!